Dampa bial by-election nei tura Congress candidate Pu John Rotluangliana an MLA atana thantlin ani chuan puk jing le silsuri inkar kong leina tur sum chhun danga po pena phaldon lauti asoi he thui voina West Phaileng le Kawnmawi khwa a campaign na asoya Pu John chuan ZPM sawrkar PWD minister in Pu vanal sailava thantlin ani lau chuan puk jing le silsuri inkar kong lai tur po an ngai to anon angai do nia asoi chu democracy kal ani thu soya kong siam na tur poisa chu central sawrkar atanga sanction local ania andu do in undivert thailo tile hei PWD minister in Laushia se adu thu soi MLA atan thantlin ani chuan chu sum chu undivert aphaldon lova atul chuan deli tlang thlengina kal tur thu soya Dampa biala hian Congress MLA tura kal ani lava Dampa bial mi puite MLA tura ding ani thu soin ZPM le MNF party mi le sati chu ama vote victory na som Voina West Phaileng le Kawnmawi atlawhnaah hian Pu John chuan MNF atangin mi somruk pasari ZPM atangin mi som paruk le BJP atangin mi pathum an Vawiin mi somriat pariat te Congress party a lawmlut